Goodemorjes aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Lebenswasser sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ver dise Service aunfangt. Wan jie ha Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee han eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see han eene Tiet, wua see jäwen kjennen un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Information-Desch gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drinkj holen, Koffe ooda Tee, dee sent fa frie. Un dan komt en de Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan no däm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un no däm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Lebenswasser sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Hey, good morning, aula. Welcome trigj tus. Dit es soo goot, en Gott sien Hus to sennen, amen. Es et nich goot, hia to sennen? Jo. Maun, ekj frei mie, daut jie hia sent un daut wie kjennen en Gott sien Hus sennen vondoag. Ekj heet jieda von junt welcome. Mie freit daut, daut jie hia sent. Aul dee, waut ons kjikjen online, veleicht sent jie tus jebläwen ooda veleicht sent jie wiet auf. Dankscheen fa met ons toop sennen online. Vondoag sitt daut aula toop een bät aundasch hia. De Steela wiet uteneen. Un soo, some von dise Dinja doo wie, om daut wie kjennen langsom just aunfangen, wie kjennen trigj en Gott sien Hus sennen, wie kjennen am aunfangen to lowen, am to priesen un bloos dankboa sennen fa de Dinja, waut wie haben, nich bloos aun denkjen, waut wie nich haben. Un vondoag well wie bloos dankboa sennen fa waut wie haben. Un daut es, daut wie kjennen ver Gott komen, siene Jäajenwoat, dee es hia. Un wie kjennen am bloos aunbäden, am lowen un am danken. Hee sajcht daut, Jesus, dee sajcht, wua twee ooda dree toop sent en mienen Nomen, doa woa ekj uk sennen. Un dee Tiet, aus wie toop wieren, dan wia et hia maunchmol twee ooda dree. Väajen Sindach, dan fruach Pastor Benny, wie wudden hia komen en de Medd setten, daut hee weens to somebody haud, waut hee kunn räden. Un ekj jleew, doa wieren veleicht dree Menschen, waut hia en de Medd sauten. Un wie feelden Gott siene Jäajenwoat hia. Oba Gott siene Jäajenwoat, dee es noch stoakja to feelen, wan wie aula kjennen toop sennen un aula ver am komen en Jebäd sennen. Doa es bloos something, waut daut interessaunt moakt un wua wie siene Jäajenwoat kjennen feelen, wan wie daut soo kjennen toop komen. Un ekj kjikj vondoag en Psalm 122 un doa sajcht et: Ekj frei mie met dee, dee doa säden: Well wie no Gott sien Hus gonen? Well wie no Gott sien Hus gonen? Ekj frei mie uk, daut wie hia, wie wudden kjennen no Gott sien Hus gonen. Un ekj wudd bloos jlikj Dankscheen to sajen to onse Väasteha hia en de Kolonie, waut dee haben met jeschauft, daut wie haben kunt wada de Kjoakj opmoaken, veleicht een bät aundasch aus waut wie ea deeden, oba Dankscheen to junt, waut dee haben schwoa jeschauft, daut wie haben kunt bat hia komen, daut wie kjennen langsom wada trigj opmoaken. Un ekj well bloos sajen to junt, well wie bloos ons selfst sennen, well wie ver Gott komen, well wie am bloos lowen un priesen vondoag em Jesank un derch Gott sien Wuat, well wie bloos doa am horchen, waut hee vondoag haft to ons to sajen. Wie haben eene sea goode Bootschoft, waut Pastor Benny ons woat brinjen lota. Un soo, wie bloos froagen, daut jie oppstonen, well bloos ver am komen, am danken. Voda em Himmel, dankscheen, daut wie wada kjennen en dien Hus sennen. Wan de Dinja uk een bät aundasch sent, oba wie komen ver die, wan wie weeten, du best noch emma deselwja Gott, du hieescht ons, du best bie ons. Un vondoag saj wie bloos dankscheen, Jesus, waut du hast jedonen fa ons en ons Läwen, ons hast frie jemoakt un daut wie dise Frind haben, Jemeenschoft en dise Kjoakj haben, daut wie hia kjennen toopkomen, Jemeenschoft kjennen haben met Frind un met die. Wie lowen die un danken die. wie aules wia nu doot. Aus de Steen wort wajchjerollt, kjeemst du ut daut Grauf jegonen. Lot dise Städ lud woaren met Pries. Wuarom sie hia fa dien Läwen en daut Grauf? Jesus läft, nu sinj wie aula lud. De Krauft vom Doot es jebroaken, dit veendat aules. Daut waut volkomen es, woat to sennen. De Gott von de Radunk veendat aules. Aus du dien Läwen jeefst, daut wie aules wia nu doot. Aus de Steen wort wajchjerollt, kjeemst du ut daut Grauf jegonen. Lot dise Städ lud woaren met Pries. Wuarom sie hia fa dien Läwen en daut Grauf? Jesus läft, nu sinj wie aula lud. De Krauft vom Doot es jebroaken, dit veendat aules. Wan du läfst, fangt de Hopninj aun. Wan du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wan du läfst, hab wie Läwen. Dit veendat aules, dit veendat aules. Wan du läfst, fangt de Hopninj aun. Wan du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wan du läfst, hab wie Läwen. Dit veendat aules, dit veendat aules. Wuarom sie hia fa dien Läwen en daut Grauf? Jesus läft, nu sinj wie aula lud. De Krauft vom Doot es jebroaken, veendat aules. Oh. Wie wellen daut näakjste met junt een Leet toop sinjen. Dit es een nieet Leet fa Läwenswota, oba daut es een sea bekauntet Leet. Un ekj well vondoag junt de Jeschicht vetalen von wuarom wie ons entscheiden haben, dit Leet to brucken. En 1886 wia doa een Maun von Sweden. Un hee jinkj buten em Goaden un doa kjeem een Storm. Un soo hee rand von Schulinj unja een groota Steen un hee sach, aus de Storm noda kjeem, de Wolkjen, dee worden dunkel un doa funk aun to räajnen un blitzen un rumlen. Un dan wia de Storm äwa. Un hee wia soo aunjeschieet von de Macht un de Krauft von Gott, daut hee jinkj no Hus un hee schreef een Jedicht en siene Sproak, en Swedish, waut heet O majchtja Gott. Dit Jedicht woat äwa däm aus een Leet jebrukt. Daut woat äwasat no mearere veschiedne Sproaken. Ieescht no Huachdietsch, dan funk een Maun von Russlaunt daut Leet, hee äwasat daut en siene Sproak, dan wia doa een Missionoa-Lied. See fungen daut Leet, see fungen daut aun to brucken. Un see worden en, daut dit Leet, wan doa Persoonen wieren, waut noch kjeenmol von Gott jehieet hauden, wan see dit Leet sungen, daut veendat dee äa Läwen. Soo see entschlooten sikj, see wudden daut noch eemol äwasaten en Enjlisch. See schauften uk met Menschen wäarent dän Tweeden Weltkjrich, waut musten äa Heim veloten, äa Launt veloten, wäajen daut wia jefäadlich. Un waut see emma wada hieeden von dise Persoonen wia: "Mie jankat no Hus. Wanea kjenn wie no Hus? Ekj well no Hus." Un soo see schreewen daut latste Varsch von dit Leet, Wan Jesus kjemt, nemt hee ons no Hus. Nu, see leeten daut dreien, see schekjten daut no de States. Pastor Billy Graham brukt daut en siene Ministry, daut wort sea bekaunt daut Leet. Un nu vondoag, 134 Joa lota, hab wie daut äwasat no Plautdietsch. Wäajen dit es een stoakjet Leet. Ons Gott es vondoag noch krakjt soo majchtich, aus hee sikj bewiesen deed en dän Storm en 1886. Ons Gott es noch emma soo voll Krauft un soo voll Leew, aus hee sikj bewiesen deed wäarent dän Tweeden Weltkjrich. Daut Leet es jesungen worden en nich twee, nich dree, oba äwa fief veschiedne Sproaken, en äwa säwen veschiedne Lenda. Wäajen de Bootschoft es noch emma soo, wäajen wie bäden een majchtja Gott aun. O Herr, mien Gott, wan ekj besach un wunda, woo du de Welt en diene Aulmacht muakst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Un wan ekj denkj, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt am nom Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen, daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee bloodt un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Jesus kjemt met daut Trompetenschaulen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bie mie doa en Deemoot ver mien Rada un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, aus vebroakne Feeda vom Bad, unja Drekj von de Wäakj wäajen de Sind, Jesus, hee roopt die. Best du too mie jekomen met die selfst? Hast een Darscht fa een Drinkj von de Kwal? Jesus, hee roopt die. O komm doch no daut Kjriez, de Oarms vom Voda sent wiet op. Vejäwunk betolt met daut diere Bloot von Jesus Christus. De Fäla un Leet doonen doa hinj, kjeene Uasoak to luren, lot die finjen. Jesus, hee roopt die. Brinj dien Trua fa tus, schaufe frie, von Vedoawen nom Läwen jeleit. Jesus, hee roopt die. O komm doch no daut Kjriez, de Oarms vom Voda sent wiet op. Vejäwunk betolt met daut diere Bloot von Jesus Christus. Komm doch no daut Kjriez, de Oarms vom Voda sent wiet op. Vejäwunk betolt met daut diere Bloot von Jesus Christus. O woo von Rada es hee nich wundavoll? Sinj Halleluja, Jesus stunt opp. Bäd doafäa, wiels hee es Har äwa aul. Sinj Halleluja, Jesus stunt opp. O woo von Rada es hee nich wundavoll? Sinj Halleluja, Jesus stunt opp. Bäd doafäa, wiels hee es Har äwa aul. Sinj Halleluja, Jesus stunt opp. O komm doch no daut Kjriez, de Oarms vom Voda sent wiet op. Vejäwunk betolt met daut diere Bloot von Jesus Christus. O komm doch no daut Kjriez, de Oarms vom Voda sent wiet op. Vejäwunk betolt met Aules waut du feelst. Daut jeft sea väl veschiedne Relijionen en dise Welt. Menschen, dee bäden de Stiernkjes aun, ooda dee buen sikj Jetta, waut emma daut aules es, oba dee haben veschiedne Wäaj, woo see Gott aunbäden, äa Gott, waut see jleewen, waut äa Gott es. Es et nich bloos wundavoll, vondoag zemorjes en Gott sien Hus to sennen un to feelen, daut hee hia es un daut wie dän woarhauftjen Gott kjennen aunbäden, waut ons jerat haft? Amen. Thank you, Jesus, for that. Amen. Dankscheen, Jesus, daut wie kjennen dän woarhauftjen Gott aunbäden vondoag zemorjes. Maun, mie freit daut, daut jie hia sent. Mie jankat een kjlien bät waut Besondret to doonen met junt aula toop. Mie jankat een bät Tiet to nämen to bäden fa de gaunze Situation wan de School. Ekj räd jistren met een Maun, hee wia met de Väasteha toop jewast un väl Schoolaunjestalde. Un dee wundren, froagen, woo woa wie daut doonen dit Joa met daut Schooljoa? Un junt Elren, waut de Kjinja haben, jie kjikjen rom, äare Grootkjinja, un jie sent besorcht, woo woa wie onse Kjinja lieren, woo woa wie dee no de School schekjen un waut woat et jäwen? Un ekj docht, wie wellen bloos vondoag hia een kjlien bät Tiet nämen fa daut bäden. Noch sent de Schoolen too, von soo väl aus ekj weet. Some dee doonen veleicht tus em Hus aul aunfangen met School. School haud aul soo eenen Moonat trigj aunjefongen un hia sent wie noch aum wundren, wanea woat de School oppgonen. Oba waut wie kjennen vondoag doonen, es bloos en Eenichkjeit toopkomen ver Gott un am froagen, daut hee woat de Däaren opmoaken fa de School. Well wie daut doonen en Eenichkjeit? Voda em Himmel, dankscheen, daut wie kjennen ver die komen. Un dankscheen, daut du ons goot best. Dankscheen, daut wie die kjennen aunbäden aus de woarhauftja Gott, waut ons jerat haft un waut een Plon haft fa ons. Un Gott, ekj bäd vondoag fa aul dee, waut besorcht sent om School un wundren, woo woa wie onse Kjinja no de School schekjen. Ekj bäd bloos, Gott, daut du woascht diene Haunt äwa daut haben, du woascht Däaren opmoaken, daut de Schoolen kjennen oppgonen, daut de Kjinja kjennen opp Wajch no de School gonen, wua see kjennen lieren. Wie weeten de Dinja vondoag noch nich krakjt, oba du weetst woo. Un wie jäwen daut bloos en diene Henj un wie froagen, leid du ons, Jesus. Un jeff ons bloos een oppmoaksamen Jeist, daut wie woaren no die horchen un daut wie woaren die hinjaraun gonen, nich woaren negativ sennen, wie woaren positiv sennen derch de Tiet, wua daut onsecha es, un daut wie kjennen ons gaunz opp die vetruen. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Amen. Hey, daut kjenn junt dolsaten. Ekj frei mie fa de Bootschoft, waut Pastor Benny haft reed jemoakt vondoag. Un soo hee es reed, om vondoag Gott sien Wuat to brinjen. Goot hia to sennen. Goot junt to seenen. Wow. Menschen enne Kjoakj, daut es een framdet Dinkj. Ekj frei mie hia to sennen. Un ekj frei mie, om en Gott sien Wuat nenn to kjikjen, von daut Thema räden, wua wie vondoag wellen von räden. Wie sungen doa daut Leet. Daut sea bekaunde Leet. Wäa jleicht daut Leet? Daut ooltmoodsche Leet? Yes. Ekj jleich soon daut Leet. Un wie sungen doa, daut Jesus kjemt trigj. Vondoag woa wie een kjlien bät krakjt no ons daut kjikjen. Wie woaren Gott sien Wuat nenn kjikjen, woaren met Reema 14 aunfangen, oba ver daut woa wie bäden. Dankscheen, Voda, daut du met ons best. Dankscheen, daut du hia enne Medd best von ons un daut du ons Fräd jefst un daut du ons dise Jeläajenheit jefst, toop to komen un die aunbäden, die lowen, die priesen fa wäa du best. En Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, doa wia een oolet Koppel, eene Pareja, dee wia aul 85, 90, meist 90 Joa. Un see wieren noch sea jesunt, físicamente. See kunnen noch goot aules doonen, waut doa fält. See foaren veleicht wajch un hauden een Accident un dan schlonen see beid doot. Storwen see beid. Un dan komen see no de Himmelsdäa. Un dan, soo aus jeweenlich de Jeschicht jeit, Petrus, dee moakt de Däa op un welcomed an dan. See sent christelje Lied, soo see kjennen an. Un wiest an een bät rom, wua äa Hus es, wua äa Mansion es, wua see wonen woaren. Un daut es sea fein. Like, bloos Numma eent. Aules, waut doa bennen es, bloos mol perfekt enjerecht. Daut jlikjen see sea. Un soo, aus daut gaunze Hus derch sent, un hee haft aules jewäsen haft, wua de Bathrooms sent, de Jacuzzis un de Living Room un aules. Dan fruach dis Maun, Petrus, waut woat daut kosten hia, dit to läwen? No, sajcht Petrus, daut es omsonst, daut es em Himmel. Hia brukst du nuscht tolen. Okay. Dan gonen see hinja de Däa rut un dan, soo schwind aus see buten sent, dan seenen see, daut es een groota Golfcourse. Un hee jleicht sea golfen. Un soo hee wiest dan rom dän Golfcourse. Daut es bloos Numma eent Golfcourse. Un soo foaren see doa met rom met äa Golfcart un bekjikjen daut aula un dan aus see trigj komen, dan fruach de Maun wada: "Soo, Petrus, waut kost daut hia eemol golfen?" "No, no," sajcht Petrus, "daut kost nuscht, daut es em Himmel. Daut es omsonst, es must, daut woat nich mol bloos dis Golfcourse bliewen, aule Wäakj doo wie een frescha Golfcourse han." Ekj, daut interessieet dän Maun. Un dan gonen see no de Ätstow doa, no daut Hus, wua see aula äten dan. Un bloos daut baste Äten. Like, bloos Deschen voll, groote, schmocke Deschen voll Äten. Un see gonen doa han, trigj velenjen, rikjen woarschienlich daut Rikj un, jo, am hungat aul un waut emma. Un soo fruach hee fresch, soo, "Waut kost daut hia, dit Äten?" "No," sajcht Petrus, "nä, soo leewa dän mol een bät vedrisslich. Woo kjricht dis Maun daut nich? Dit es em Himmel, dit es omsonst." Okay? Dan fruach hee noch eene Froag. "Wua es de Desch met daut jesunde Äten? De low carbs un low calories un aul dee Dinja." "No," sajcht Petrus, "dit es em Himmel. Hia kaust du äten waut du west, du woascht kjeenmol fat woaren." Dan es dis Maun doll. Hee nemt sien Hoot un kjliedat dän opp de Ieed opp un fangt aun lud to woaren un vedrisslich un waut emma. Soo siene Fru, waut bie am es, un Petrus, dee prooft am doa een bät dol to komen, een bät maka to moaken. Un well see weeten, waut enne Welt jeit aun, wuarom best du hia, es dit soo vedrisslich? Dan dreit hee siene Fru un dan sajcht hee: "Waut enne Welt, wuarom muakst du mie emma soo jesunt äten? Wan du nich haudst mie moakt soo jesunt äten, haud wie aul 10 Joa ea kunt hia sennen." Soo, een Dinkj es kloa. Wie wellen aula een Dach nom Himmel, nich soo? Wäa well aula nom Himmel? Everybody well nom Himmel. Ekj jleew, vondoag, dit Topic hia vondoag es daut gaunz wichtichste Topic, wua wie kjennen von räden. Wan de Dach kjemt, un ekj jleew sea boolt, woat Tiet nich mea waut sennen, un wie nich mea woaren hia sennen, wie woaren en Eewichkjeit sennen. Daut äwaje Poat von ons Läwen, wan wie daut wellen soo nanen, woa wie en Eewichkjeit sennen. Opp eene Städ ooda opp de aundre. Un ekj well secha moaken, daut wan dee Tiet kjemt, daut wie dan aun de rajchte Sied von dit gaunze Dinkj sent. Ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie dit gaunz rajcht vestonen. Un soo en Reema 14, doa rät Paulus to some Menschen, waut doa een bät eene Striedarie han. Hee prooft doa Weisheit nenn to brinjen met eene aundre Striedarie, kjenn wie sajen. Un soo de Menschen, dee strieden sikj äwa, es daut rajcht Fleesch äten ooda sell wie nich? Ooda sell wie jan Fleesch äten, dit nich? Ooda sell wie dän Sabat aum Sindach hoolen, ooda sell wie dän aum Sinnowent hoolen? Ooda, waut aul soone Sort Dinja. See sent sea besorcht, waut de Näakjsta deit, un aus dee daut rajcht deit, un aus see daut rajcht deit, un aul soone Sort. Un dan sajcht Paulus es dit: Wuarom rechst du dienen Brooda met de Dinja, waut hee deit? Ooda wuarom best du jerinjschatzend to dienen Näakjsten, äwa soo aus dee läwen deit? Denkj doaraun, daut doa kjemt een Dach, wua du woascht ver dän Rechstool Christus setten. Wiels daut steit jeschräwen: Soo secha aus ekj läw, sajcht de Herr, jieda Kjnee woat sikj bieejen un jieda Tung woat bekjanen, daut ekj Gott sie. Dee Dach kjemt. Un daut mott mol rein krakjt nuscht ut, aus du daut jleefst ooda nich. Du woascht een Dach diene Kjnee bieejen un met diene Tung bekjanen, un jieda Mensch woat, daut Gott, ooda daut Jesus wia werkjlich Gott. Daut wia werkjlich soo, waut hee emma von räden deed. Dee Dach kjemt. Daut deit nuscht ut, waut du jleefst. Un soo, doawäajen es daut wichtich, daut wie ons secha sent, aun woone Sied woa wie stonen dän Dach. Waut passieet met ons dän Dach? Wan sajcht de näakjste Varsch, sajcht et dit: Jieda eena von ons woat Räakjenschoft jäwen to Gott. Fa een poa veschiedne Dinja. Un hia es, wua ekj well von räden. Doa woat een tweefroagscha Test sennen em Himmel. Twee Froagen woaren ons jefroacht woaren. Un wie wellen vondoag no dee Test kjikjen, toom daut wie ons secha sent, woo wie wellen auntwuaden. Ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba ekj jleich Tests nich soo. Ekj sie nich soo goot aun Tests nämen. Oba ekj jinkj mol no School fa 2 Moonat. Nu, ekj hab mol lenja no School jegonen, oba ekj jinkj 2 Moonat no School toom Plane flieen lieren. Un doa wieren väl Tests. Dee wullen werkjlich weeten, aus ekj wist, waut ekj deed. Soo, emma wada must ekj een Test schriewen. Un dan studieed ekj de gaunze Wäakj derch, dan must ekj no eene Stow foaren, daut wia een Government Jebied, unja Oppsecht. Doa wia eene Kamera bie, een kjlienet Stowkje. Un doa wia een Papia met sea väl Froagen. Un doa wia een Pen. Un ekj must aules ut miene Fupp rut, daut ekj nich eene Talmaschien ooda irjentwaut met haud, uk nich kunn Google noseenen, nuscht. Un dan wort mie doa bekjikjt un ekj haud soo un soo väl Tiet, dan must ekj Test schriewen. Un een poa Mol jinkj mie daut soo, daut ekj haud sea jestudieet, un de wesse Wajch, fa jewesse Froagen to beauntwuaden, un aus ekj jestoawen wia, wia de Froag aula aundasch. Un muak ekj dän Test nich, wiels ekj haud oajch mie reed jemoakt. Dit es waut ekj jleew, waut väl mol woat passieren, met sea väl Menschen woat passieren, wan wie ieescht aum Enj von ons Läwen sent. Un wie ieescht woaren dän Test ver ons haben, wie woaren ons aun een Wajch reed jemoakt un de Test woat een aundra Wajch sennen. Un de Uasoak fa daut es, wäajen väle von ons weeten goanich, waut opp dän Test woat sennen. Wie moaken ons reed een Wajch, un dan woat de aundra Wajch sennen. Un ekj well haben, daut wie vondoag, well wie vestonen kjennen, nich bloos waut opp dän Test es, oba woo well wie de Auntwuat jäwen? Waut es de rajchte Auntwuat? Soo, em Himmel sent twee Troons. Ekj weet nich, woo die daut jegonen haft, oba aus ekj oppwoss, bie mie wia daut sea schwoat opp witt, woo daut wudd sennen aum Enj Dach, aum Enj Welt. Wie wudden läwen, krakjt soo aus wie nu doonen, met eemol kjemt Jesus trigj, dee holt ons no Hecht, ooda wua emma han. Un dan stonen wie ver dän Rechstool, un dan kjikjt hee en sien een Buak nenn. No, dien Nomen es hia nich bennen, jeist no Hal, un yes, dien Nomen es hia bennen, kaust nom Himmel. Un dan es et derch, von doa wieda läwen wie dan bloos eemol aun eent von dee beid Städen. Daut es uk de non-kjikjen deed. Oba enne Werkjlichkjeit, doa sent twee Troons em Himmel. Nich bloos eena. Doa sent twee. De ieeschta, daut es de Great White Throne, saj wie opp Enjlisch. Daut es de groota Troon. Jieda Mensch, waut opp dise Welt jemols jeläft haft, von Adam bat de Enj Welt, woat ver disen Troon komen. Dee mott. En Revelation, Offenbarung, sajcht et dit: Un ekj sach eenen grooten Troon, eenen grooten witten Troon, un dän, dee doa bowen saut, un dän, dee doa bowen saut. Himmel un Ieed fluagen wajch un wieren nich mea. Soo, basically, waut hee sajcht, es Tiet es derch. Nu es et äwa. Doa woat nich mea soone Tiet sennen aus wie nu haben. Un ekj sach de Doodes, kjlien un groot, ver Gott en dän Troon stonen. Un doa worden Bieekja opjemoakt. Okay, soo moak junt een Dinkj. Doa wia nich bloos een Buak. Bieekja worden opjemoakt. Alright? Un dan sajcht et dit: Un dan wort noch een Buak opjemoakt. Un daut wia daut Läwensbuak. Soo twee veschiedne Dinja. Moak junt, daut wia ieescht Bieekja un dan een Buak. Un de Doodes worden doano jerecht, waut en de Bieekja von äare Woakjen jeschräwen stunt. Okay. Soo sent daut dan nich bloos aule doodje Menschen, waut jestorwen sent? No, ekj jleew nich. Un hia es wäajen waut. Wäajen de Doodes, jleew ekj, meent jeistlich doodje Menschen. Soone, waut Jesus nich haud. Wäajen dee worden no äare Woakjen jerecht. Un wie weeten een Dinkj, ons woat nich, aus wie em Himmel sent, kjennen wie nich, woat nich no de Woakjen jerecht woaren. Daut haft met waut aundret to doonen. Soo, hee rät nich von Christen, hee rät von aundre Menschen. Soo, dit es een sea wichtja Punkt. Du woascht nich jerecht woaren no de Bieekja no. Because daut meent soo väl. Nu woa wie utwäajen, woo väl Goodet hast du jedonen un woo väl Schlajchtet, un du woascht emma kort komen. Okay? Aus wie em Himmel sent kjennen ooda nich, daut haft nuscht met diene Woakjen to doonen. Lot mie daut gaunz kloa moaken. Daut haft nuscht met diene Woakjen to doonen. Daut es gaunz omsonst un daut es gaunz frie. Doa kaust du nuscht to doonen. Soo een Dinkj, waut Menschen väl mol froagen, soo, wuarom wudd een leeftolja Gott Menschen no de Hal schekjen? Weetst waut? Hee deit goanich. Gott schekjt nich Menschen no de Hal. Hal es básicamente eene Städ, wua du kaust die wälen, fa diene ieejne Sind selfst to betolen. Daut es waut et es. Waut je Sind woat en de Werkjlichkjeit kjeenmol vejäft. Sind mott betolt. Entwäda du deist daut, ooda Jesus haft daut aum Kjriez jedonen fa die. Oba Sind mott betolt. Un Jesus kaun die vejäwen, yes, daut es soo. Oba Sind mott eent Wajch ooda de aundre Wajch betolt. Un soo de Froag es, wuarom schekjt Gott Menschen no de Hal? Hee deit nich. Hee lat die bloos wälen. Woascht du et selfst betolen, ooda saul Jesus daut fa die betolt haben? Soo daut es waut daut es. Soo, ekj weet nich krakjt, woo daut hia aum Jerechtsdach woat aufspälen, oba ekj stal mie soo väa, daut woat algo así sennen. Wie komen aula doahan un ons woat eent bie eent de Nomen jeroopt woaren. Benny Dyck, komm hia han. Okay. Go ekj doahan. Okay, Gott. Yeah, yes, I'm here. All right. Un dan woat Gott mie de ieeschte Froag stalen. De ieeschte Froag es dit. Un ekj saj noch eemol, dit es, ekj jleew, daut woat sennen, ekj weet nich soo krakjt, soo woat sennen, oba daut woat aun dise Lien sennen. Waut hast du met Jesus, mien Sän, jedonen? Waut hast du met dän jedonen? Ekj schekj dän no de Ieed, toom fa diene Sind betolen, toom stoawen aum Kjriez. Hee kjemt hia nich bloos fa Spos hia han, dee haud eene Mission. Dee kjemt hia nich han, toom hee wudd famos woaren un sikj sea aufwiesen. Nä, hee haud een sea particular Ziel em Senn, waut hee wull hia beschekjen. Soo, de Froag es, waut deetst du met mien Sän Jesus? Un wan du dis Jesus hast aunjenomen, dan steit dien Nomen jeschräwen aun daut Buak, okay? Aun daut groote Buak, aun daut Läwensbuak. Oba ekj jleew, sea väl Menschen woaren bie dis Punkt komen un jleewen, see haben de rajchte Auntwuat, un oba see woaren nich de rajchte Auntwuat haben. Un hia es wäajen waut ekj daut jleew. En Matäus 7, Varsch 21 un 22 sajcht Jesus selfst es dit: Dee woaren nich aula en daut Himmelrikj nenkomen, dee to mie sajen: Har, Har. Doa komen bloos dee nenn, dee doa doonen, waut mien Voda em Himmel haben well. Okay? Hee sajcht selfst, väle Menschen woaren doa hankomen un jleewen, see haben daut rajcht, oba see haben nich. See haben onrajcht to hoolen. Moakj daut, daut hee sajcht väle. Un daut es waut ekj saj, ekj befürcht werkjlich, daut sea väl Menschen un sea väl von ons Dietsche jleewen eenswajch un moaken ons reed eenswajch un wie woaren daut onrajcht to hoolen haben. Hia es waut hee dan no daut sajcht. De Menschen woaren sajen, es dit: Hab wie nich en dienen Nomen jeprofezeit, en dienen Nomen Soton utjedräwen, en dienen Nomen väle jewaultje Dinja jedonen, Woakjen jedonen? Un hia es de Trubbel. Du kaust nich bloos utaliche Dinja doonen un jleewen, du kaust em Himmel nenn moaken. Daut es nich, wua Gott no sieekjt, toom seenen, aus du de ieeschte Froag woascht rajcht haben. To dee Tiet hauden see äare List von Dinja, hab wie nich väl Sotons utjedräwen, jewaultje Dinja jedonen un aul soon Saut. Waut hab wie fa eene List von doa, wua wie oppbuen doonen? Waut een kjlien bät soo dit sennen? Hey, ekj jinkj no de Kjoakj jieda Sindach. Ekj hab väl goode Dinja jedonen fa oame Menschen. Ekj jeef väl Jelt. Ekj trock mie rajcht aun. Mien gaunzet Läwen lang hab ekj mie rajcht aunjetrocken. Un Läwenswota, aus ekj doa de Kjoakj, ekj hoof miene Henj emma huach no Hecht, aus wie sinjen deeden. Ekj leet mie deepen, ea ekj mie befrieen deed. Ekj haud een Katechismus utwendich jelieet. Es daut mau eemol eene List, waut väl Menschen woaren sajen: Kjikj mol, Gott, dit es waut ekj jedonen hab. Har, Har. Hia es waut ekj jedonen hab. Un dee woaren de Auntwuat werkjlich onrajcht haben. Daut es nich de rajchte Auntwuat. Wan hee sajcht, no daut. Un dan woa ekj to an sajen: Ekj hab junt noch niemols jekjant. Wajch von hia met junt, dee beese Menschen. Daut es eene Städ, wua du nich woascht sennen opp dän Dach. Basicamente, waut Jesus säd, daut es: Ekj kjikj nich fa Relijoon, ekj kjikj fa Jemeenschoft. Daut es, waut ekj no sieekjen doo. Ekj well nich aul diene rajchte Dinja haben, wan du en de Werkjlichkjeit kjeen Hoat fa mie hast, kjeene Jemeenschoft met mie hast. Väl Menschen woaren derch de rajchte, wan ons daut actions gonen, de rajchte Dinja doonen, hia opp Ieed, oba äa Hoat es gaunz wajch von Gott. See haben kjeene Jemeenschoft met Gott. Toom dit Bilt een kjlien bät kloara moaken, well ekj eene Jeschicht vetalen, eene woare Jeschicht, waut nich soo lang trigj passieet en Chicago. Doa wia een Jebied, wua sea väl Menschen wonden. Doa wia een Government-Jebied, wua de oamere Klauss Menschen wonden, soo daut wia about 40 Stock huach. Een jewaultjet Jebied, lang un breet un waut emma. Un eemol een Dach, dan kjricht daut Jebied Fia, fangt aun to brennen. Un soo de Fieafeitasch komen doa han, de Polizisten komen doa han un schaufen met aule Jewault de Menschen doa aula sennen rut to kjrieen. Un see kjrieen dee uk rut. See doonen sikj sea brow. Un dan stonden see doa bloos noch un kjikjen, wiels daut Hus brent aul, oba noch nich, daut es noch nich vebrent. Oba eemol kjemt doa eene Mama aunjerant, aules waut see kaun, schricht un deit: "My baby, my baby, my baby is in there." Soo dise Fieafeitasch, dee hauden de Kjinja doa aula rutjeholt von äa Apartment, dee Tiet waut see wajch wieren. Oba dee hauden nich aun jedocht, aun daut kjliene Baby doa rutnämen. Un dise Mama, dee wist daut, daut wia doa noch benn. Soo, see sajcht, dise Fieafeita, waut sikj doa reed moakt, woo sikj auntrakjt, om doa trigj nenn aun äa Baby holen, krakjt wua daut es, un woo eene Stow, woo eene Flua un aul daut. Soo, hee wajcht doa nenn un rant de Trappen opp, wiels de aundre Dinja, de Elevators, dee schaufen aul nich mea. Soo, hee rant gaunz bat bowen un jeneiw uk, hee finjt daut Apartment. Hee, met een Feelen doon, daut es aula voll Ruak. Hee finjt daut Apartment un brakjt de Däa op un rant doa nenn un dan kjikjt hee rom, kaun nuscht seenen, soo dan lajcht hee sikj dol un unjen es, wan een Hus brent, unjen es nich Ruak, daut es kloare Loft, bowen es de Ruak. Un opp eemol sitt hee doa en de Akj steit een Crib, een Krab. Un soo hee jlikjt doa han, kaun nich really seenen, oba pakt daut Kjint aun, wiels see sajcht, daut es doa en de Crib jewast. Pakt daut Kjint aun, zippert sien Overall op, stopt daut doa nenn un zippert daut trigj too, dan soo wada wajch rauf. Trap rauf, soo bosich see kaun. Hee rant un deit un rant un deit, bat daut unjen es, un kjemt doa jrods rut, un dise Menschen stonden doa aula un kjikjen. Un soo aus hee ut de Däa rut kjemt, felt daut gaunze Jebied toop. Vebrent. Oba jieda eena jeit, like, "Yes, yes. He did it. Dee haft et jedonen, dee haft et jedonen." Hee kjemt aunjerant un no dise Mam. Un see helt äare Oarms ut un langt no daut Kjint, wiels see kaun aula seenen, hee haft doa waut hinja. Un soo aus hee bat doa es, zippert hee op, nemt daut un jeft daut no äa. Un hia es de Trubbel. Hee haft dit Popp jenomen, nich daut Kjint. Daut es sea disappointing. Weet jie waut? Fa am sach daut krakjt, feeld sikj krakjt no een Kjint. Daut haud Been, daut haud Feet, daut haud Oarms, daut haud Hoa. Daut wia krakjt soo aus een real Kjint. Hee docht, hee haud daut werkjliche Kjint. Oba hee haud nich. Hee haud een Dinkj jenomen, waut sikj doa no likjent. Daut wia daut orrajchte Dinkj. Ekj jleew, wan fa sea väl Menschen, wan dee woaren bat dise Tiet komen, bat disen Dach komen, dee woaren äa Läwen lang jedocht haben, see hauden daut rajchte Dinkj to hoolen. Oba see hauden nich. See hauden daut orrajchte Dinkj to hoolen. See woaren sajen: "Ekj fua je no de Kjoakj. Ekj laus je miene Bibel. Ekj bäd, leet mie deepen, ekj deed aul dise goode Dinja." See haben kjeene Jemeenschoft met Gott. Un Gott sieekjt no Jemeenschoft. De rajchte Auntwuat to dise Froag es: "Waut deetst du met Jesus, mien Sän?" De rajchte Auntwuat es: "Ekj jeef mien Läwen no am. Ekj jinkj met am toop jieda Dach. Ekj sunk nich bloos enne Kjoakj un ekj laus nich bloos diene Bibel. Ekj foljd die nu rein jieda Dach von mien Läwen. Ekj haud Jemeenschoft met die." Daut es de rajchte Auntwuat fa de ieeschte Froag. Soo, noch eemol, de ieeschte Froag es: "Waut deetst du met mien Sän Jesus?" Un de Auntwuat es: "Ekj jeef mien Läwen no am un ekj läw fa am rein jieda Dach von doa wieda." Nu, wan wie ieescht em Himmel bennen sent, wie motten sajen, du hast dis Test jemoakt un du best em Himmel bennen, daut es noch een Troon. Un de Bibel, soo aus wie daut läsen, dan de Bibel sajcht daut uk een Judgment Throne, oba ekj wudd jleichen daut een kjlien bät aundasch to sajen. En eene Wajch es daut een Judgment, ooda een Rechstool. En eene aundre Wajch es daut een Beloonungsstool. Wan wie em Himmel bennen sent, dan woa wie bie dän Rechstool verbie komen. Un soo hia es een Dinkj, waut ekj jleew, sea väle von ons maunchmol orrajcht to hoolen haben. Un daut es dit. Wan du de Bibel läst, opp eene Städ läst, daut es aula omsonst, daut es aula frie, un Jesus haft daut aula jedonen, aules waut du brukst daut aunnämen. Un dan jeist du no soon Buak aus Jakobus un dan läst daut derch un dan fangst aun to wundren, ekj wunda, aus ekj mie eemol doch sull Woakjen doonen, om em Himmel auntokomen. Un daut hieet sikj soo, meist krakjt soo aus wan daut twee Evangeliums sent. Eent es frie un daut aundre es nich. Un de Uasoak fa daut es, doa sent twee veschiedne Troons em Himmel. Nich twee veschiedne Evangeliums, twee veschiedne Troons. Un doa komen wie maunchmol sea derchenaunda met. Wan wie läsen eent, dan doo wie, okay, soo, wan ekj aul dise Dinja rajcht doo, dan woa ekj em Himmel nenn kjennen. Oba opp de aundre Städ sajcht et, Jesus haft daut aula betolt. Un soo, de Auntwuat es, dee sent beid rajcht. Wan de Bibel rät von Woakj un von frie, daut es beides rajcht. De ieeschte Froag un daut ieeschte Dinkj es gaunz omsonst, aules waut du kaust doonen, Jesus aunnämen un am trigj jleewen. De tweede sajcht, wie woaren ver dän Judgment Seat of Christ komen. 2. Korinta 5, Varsch 10 sajcht et, daut wie motten aula ver Christus sienen Rechstool komen, daut een jieda sienen Loon kjricht fa waut hee en disem Läwen jedonen haft, goot ooda schlajcht. Soo, noch eemol wada trigj, hia haft daut nich met to doonen met Radunk. Hia best du aul em Himmel bennen. Wan daut sajcht, waut jie haben goot ooda schlajcht jedonen. Soo, okay, daut haft met Woakjen to doonen. Un wie weeten, Radunk es nich derch Woakjen, daut es derch Jnod auleen. Soo, dis Troon, dee woat nich entscheiden, aus du em Himmel nenn kaust ooda nich. Daut es een aundra Troon. Oba dis Troon woat entscheiden, woo goot dien Himmel es. Waut fa Loon du woascht em Himmel kjrieen. Un een interessauntet Dinkj es dit. De Bibel rät sea väl mea von dän tweeden Troon aus von dän ieeschten. Väl mea. Un wäajen waut es daut? Ekj jleew, daut es doawäajen, wäajen Jesus well ons aunmuntren, ons Moot toospräakjen, daut wie sellen ons Läwen rajcht läwen, Unjascheet moaken. Wie sellen een Impact doaloten fa de Eewichkjeit. Soo, de tweede Froag, dee woat algo sennen. Nu daut du Jesus hast aunjenomen, waut deetst du met waut ekj die jeef? Woat Gott die froagen. Ekj jeef die een Läwen, ekj jeef die eene Fru, ekj jeef die een Maun, ekj jeef die Kjinja, ekj jeef die talentos, ekj jeef die Jelt, ekj jeef die eene Kjoakj. Ekj jeef die Jesuntheit. Ekj leet die jebuaren sennen en eene Tiet, wua Technologie to sea väl Goodet jeit to brucken. Un du wonst opp eene Städ en een Launt, wua du 100 Prozent Frieheit hast, dien Gloowen uttoläwen. Nich aulawäajen kjennen see. Wie kjennen. Soo, de Froag es, waut deetst met daut? Waut hast met daut aula jedonen? Un veleicht wist wie daut nich, oba Gott erwoat, daut wie met de Dinja, waut wie haben, krakjt daut, waut ekj junt aula oppnand, daut wie woaren een Unjascheet moaken fa sien Rikj hia opp de Ieed. Daut es nich bloos een Dinkj, waut hee sajcht, na, well mol seenen. Wan hee well, kaun hee waut Goodet doonen, wan hee nich well, brukt hee nich. Un hee well ons beloonen fa daut Goode, waut wie jedonen haben. Hee well. Välmol woat dis Utdruck jemoakt, ah, wan ekj daut jrod em Himmel nenn moak, daut sie ekj aul tofräd met. Ekj wudd daut nich too leichtfoadich sajen. En Matäus 16, 27 sajcht et dit, sajcht Jesus et dit: De Menschensän woat met siene Enjel toop en sien Voda siene Harlichkjeit komen un een jiedrem Loon jäwen, doano aus waut hee jedonen haft. Okay? Jesus selfst sajcht dit. Een Dinkj, waut mie interessaunt es, läs dit mol derch, oba wan emma Jesus von dit rät, von de Beloonunk, daut feelt sikj soo, hee woat excited. Am moakt et Moot. Ekj jleew aul, waut ekj miene Menschen kaun beloonen. Du, dee haft waut Goodet jedonen, soo, dän woa wie fresch waut Goodet jäwen kjennen. Un hee luat un luat un luat. Wan wie ieescht no Hus komen, nom Himmel, dan woa wie eene Beloonunk kjrieen fa de goode Woakjen, waut wie hia jedonen haben. Doa kjeem mol een Schepp von Europe no Amerika. Un doa wia een Missionoa met sienen Sän toop. Un dan wieren doa noch mearere Footballteams bowen. Aus see en New York raufkrupen, dan schrieen de Menschen un juchen un bloos, dee loten daut seenen, daut see sent moodich, daut dise Footballteams raufkomen. Dan aus de Missionoa met sienen Sän toop raufkomen, kjeena sajcht waut. Dan fruach de Sän dän Voda: Wuarom freit sikj kjeena, daut wie no Hus komen? Dan sajcht de Voda: Sän, wie sent nich tus. Dit es nich ons Tus. Wan wie woaren no Hus komen, dan woat uk soo fa ons. Un soo, soo aus ekj säd, Jesus, dee woat excited, wan hee rät von dise Beloonunk. En Openboarunk 22, Varsch 12 sajcht Jesus dit: Kjikj mol, ekj kom boolt. Un ekj jleew daut werkjlich, jo, daut Jesus woat boolt komen. Ekj jleew, en onse Läwenstiet woa wie daut beläwen. Un ekj hab mien Loon met mie, un jiedrem doano to jäwen, waut siene Woakjen jewast sent. Soo noch eemol, Jesus, dee well jieren han, Junges, Ekj well junt beloonen fa waut jie jedonen haben. Doot Goodet. Soo, ekj räd obviamente to Christen doavon. Wäajen hia es daut Dinkj. Wan du de ieeschte Froag nich rajcht hast, dan halpt de tweede Froag nuscht. Du woascht bie dän tweeden Troon niemols komen. Soo moak die secha, daut du de ieeschte Froag rajcht kjrichst. Un wan du oba aul eene Jemeenschoft met Gott hast, du läfst aule Dach fa Gott, dan well ekj ons denkjen halpen, daut dien Läwen, daut moakt eene Difference opp dise Ieed. Daut saul eene Difference moaken opp dise Ieed. Daut es Tiet, daut wie von de Fensta raufkrupen un wundren, well ekj noch waut Goodet doonen ooda nich? Daut mott ekj mie noch too aunstrenjen, ooda well ekj leewa bloos fa mie selfst läwen? Scheen gonen haben. Weetst waut? Ekj well junt Moot toospräakjen. Sett nich mea soo haulf un wunda, aus du woascht gaunz fa Gott läwen ooda nich. Go en daut Game nenn un späl daut Game soo sea aus du kaust, wan dien Loon kjemt, wan du ieescht no Hus kjemst. En 1. Korinta 3, Varsch 13 bat 14 sajcht et dit: Aun dän Rajchtsdach woat daut Fia ver dän Dach brinjen, waut jieda Bumeista haft jebut. Okay? Daut Fia woat wiesen, waut de Persoon siene Woakjen von jemoakt sent. Un wan daut Woakj woat daut Fia derchsaten, dan woat de Bua een Loon kjrieen. Soo, doa kjemt een Dach, wan Gott woat sea dicht bie no dien Läwen kjikjen. Wan wie em Himmel sent, okay? Haft nich met to doonen nu met aus wie em Himmel sent ooda nich. Oba dan woat hee jieda Woakj bekjikjen, waut du jedonen hast. Un fa jieda Woakj, waut derch daut Fia derchsaten deit, kjrie wie een Loon fa. Soo, de rajchte Auntwuat to de tweede Froag es: Waut deist du met dien Läwen? Daut es soo aus dit. Ekj moak een Unjascheet fa Eewichkjeit hia opp dise Ieed met aules, waut du mie jeefst. Met jieda Dinkj, met de Talentos, waut ekj hab, met aules, waut du mie aunvetrut hast. Nu daut ekj Jesus aunnäm, moak ekj een Unjascheet. Wan et sajcht, es dit: Wie haben de Jeläajenheit, waut wie wellen opp dän Grunt Jesus nopp buen. 1. Korinta 3, Varsch 11. Un kjeena kaun eenen aundren Grunt lajen, aus dee, dee doa aul jelajcht es, daut es Jesus Christus. Opp disen Grunt kaun maun met Golt, Selwa, diere Steena, Holt, Hei ooda Stroo nopp jebut woaren. Oba jiedrem siene Woakjen woaren ver dän Dach komen. Hei, Stroo, Holt, Golt, waut emma, aules woat ver dän Dach komen. De Jerajchtsdach woat daut kloa moaken, waut bliewen woat. Soo, wie haben aula eene Entscheidunk to moaken. Wan wie Jesus haben aunjenomen, daut es de Grunt. Dän kjenn wie nich, een aundra Grunt kaun kjeena lajen, daut es de Grunt, doa stonen wie bowen. Oba waut bust du opp dän Grunt nopp? Wie kjennen ons wälen. Jesus haft ons eene Wol jeloten. Wäl die. Waut woascht du nopp buen? Daut trurje Dinkj, waut ekj jleew, waut en ons Läwen väl passieren deit, daut es dit. Ons Kjoakjsystem haft jemoakt, daut bat doa komen, daut de mieeschte von ons woaren Stroo opp dän Grunt haben oppjebut. Wäajen wie haben soon System nenjefieet, ooda entwäda du best nenjewält ooda jefroacht motst, toom waut doonen. Wan die nich woat nenjewält ooda jefroacht, dan deist du bloos nuscht. Wäajen dan haft Gott die nich jewält. Daut es nich soo. Jieda eena von ons kaun goode Dinja doonen. Daut es een orrajchta Wajch von denkjen. Sie selfst motivated jenuach to get up and do something. Soo, ekj well toom Schluss ons dree Dinja jäwen, woo wie kjennen met Golt opp dis Grunt nopp buen. Daut ieeschte Dinkj es, moak een Unjascheet met waut du hast. Un ekj saj nich met Jelt, ekj saj met waut du hast. Waut hast du? Hast du Gowen, waut du nich brucken deist fa Gott sien Rikj? Kaust du een Instrument spälen, ooda wurscht du kjennen lieren eent spälen? Kaust du sinjen, kaust du räden, kaust du schriewen, kaust du Jedichte ooda Leeda schriewen? Ooda hast du Jelt? Wan du Jelt hast, bruck daut doatoo. Ooda hast eene Koa ooda een Hus, waut du kaust brucken fa Gott sien Rikj? Bruck waut du hast fa Gott sien Rikj, toom Golt opp dis Grunt nopp buen. De tweede Froag es dit. Moak een, I mean, nich eene Froag. De tweede Dinkj, waut wie kjennen doonen, daut es dit: Moak een Unjascheet met diene Tiet. Ekj weet, daut es sea kjeel, daut wie sellen ons Dach gaunz voll jeplont haben. Wan du nich hast, dan best een fula Mensch, ooda, na, best nich soo important, wan dien Kalenda nich gaunz voll jeplont es. Ekj jleew nich, daut daut weis es. Denkj die mol een kjlien bät no, waut daut wudd jewast sennen, wan Jesus een Plon jehaut haud, aus wie väl mol haben. Hee jinkj uk von eene Städ no de aundre un haud een Ziel doamet. Un unjawäajes, daut es wua hee emma aul de Menschen trof, wua daut aun waut fäld, nich soo? Un hee neem sikj Tiet. Woo wan hee haud soon Plon jehaut, aus wie hieren, doa kjeem dise Fru, waut wia like een Maun, waut daut kranke Kjint haud, met demon possessed Kjint haud. Un hee wull jieren haben, hee sull dee jesunt moaken. Un hee säd: "No, no, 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 daut es nich opp miene Agenda, oba soo, wacht, nu woa ekj mol doahan gonen. Kaust miene Sekretärin von de Appointment moaken." Ooda de Fru, waut aul 12 Joa wia krank jewast. Ooda de Maun, waut blint wia, ooda de Lepers, de Leprakranke. Dee kjeemen aula no am aun eene Tiet, wua hee goanich nenjescheduled haud. Wan Jesus haud soon Plon jehaut aus wie, dan wudd hee de Dinja nich haben kunt doonen. Un du sajchst veleicht: "Na, oba ekj sie drock met Kjoakj buen, mien Business buen, waut emma aules. Ekj hab nich Tiet fa aul dise Menschen rom mie." Werkjlich? Jesus bud siene jratste Ministry hia opp dise Welt. Un hee haud Tiet fa Menschen, eent bie eent. Hee bud de jratste Ministry, waut vondoag dän Dach noch daut stoakjste es en de gaunze Welt. Hee neem sikj Tiet fa jieda eena, dee velenjen wia, waut aun Help fäld. Un hee säd noch een Dinkj: "Wäa sikj om mien Business woat kjemmren, om dän sien Business woa ekj mie uk kjemmren." Soo, veleicht sent wie eenjemol een bät besorcht, daut wie wellen aules krakjt, rajcht, Jesus, dit soo buen, met onse Tiet un aules. Un wie nämen ons nich Tiet, om Gott sien Rikj werkjlich buen. Een Mensch opp eemol. Daut dredde un daut latste Dinkj es dit. Waut wie doonen kjennen, om Golt opp disen Grunt oppbuen, daut es: Deel Jesus met dien Näakjsten. Dit es een Dinkj, waut ekj jleew, wie sent väl too wiet wajchjekomen. Ooda ekj weens sie. Ekj doo nich leicht een Mensch aunräden von: "Kjanst du Jesus?" Un ekj weet, daut haft siene Tiet un sien Plauz. Oba ekj jleew, sea väl mol, wan Menschen ons komen un no Rot froagen, dan leid wie dee no een Buak, no een Podcast, no dis Rot, no jan Rot, no jan Rot. Un wie gonen met dee Kursus derch un dit un daut un jant. Un proowen däa Läwen bäta to moaken. Wie wellen irjentwoo dee äare Neeten träfen. Oba en de Werkjlichkjeit, weetst waut dee fält? Dee fält Jesus. Sea väl mol, daut es daut eensje Dinkj, waut dee fält. Hee haft aul de Auntwuaten, waut dee fält. Wuarom wudden wie nich bloos mol fuaz von Aunfank aun: "Hey, kjanst du Jesus?" Wan hee daut, goot, dan woa wie wieda schaufen. Wan nich daut, daut es daut ieeschte Dinkj, waut dän Mensch fält. Woa wie daut lieren respektvoll doonen, oba woa wie ons daut äwen, daut wie daut eendrachtich doonen, daut wie daut leicht doonen, daut es onse Oppgow. Daut es de Auntwuat to de ieeschte Froag, aus see em Himmel nenn kjennen ooda nich. Jesus haft noch een aundren Wajch, om ons to sajen, waut de Auntwuat fa dise beid Froagen sent. Hee sajcht, daut ieeschte Jeboot, daut wichtichste Jeboot en sien Wuat es: Leew Gott met dien gaunzet Hoat, Seel, Senn, Kjarpa, aules waut du hast, leew dän. Daut tweede es krakjt soo groot, un daut es: Leew dien Noba soo aus die selfst. Un dan es de Froag, wäa es dien Noba? Un daut es sechalich de Mensch, waut du nich opp dien Kalenda hast. De Mensch, waut daut aun diene Help fält, daut es dien Noba. De Jeschicht von dän gooden Samarita beschrift daut sea kloa, waut dien Noba es. Soo, wäa es dien Noba bie diene Oabeit? Woo een Mensch fält daut doa aun Help? Wäa es dien Noba en dien Darp? Wäa es dien Noba en diene School? Wäa es dien Noba opp dän Wajch no Chihuahua? No de Meeting, waut sea wichtich es. Wäm fält daut unjawäajes aun Help? Ooda en dien Jeschaft? Hast een grootet Jeschaft met een Deel Oabeida. Wäa es dien Noba doa? Dien Noba es de Persoon, waut jlikj ver die kjemt, derch de Wäakj, derch de Doag, waut daut aun Help fält. Daut es dien Noba. Daut es waut Jesus sajcht. Waut emma jie jedonen haben to eent von dise, waut daut weinichste wieet es, to one of the least of these, daut hab jie no mie jedonen. Un dan sajcht hee fuaz noch hia aun, wan jie een Kuffel Wota jäwen aun een Mensch, daut woat nich onbeloont gonen. Soo twee Dinja, waut ekj met ons Moot toospräakj. Wan du noch nich eene Jemeenschoft met Gott hast, vondoag es eene Jeläajenheit. Wie woaren hia een Stekj wieda eene Jeläajenheit jäwen, daut du kaust Jesus en dien Hoat aunnämen un eene Jemeenschoft aunfangen met am. Daut es gaunz wichtich. Un daut tweede Dinkj es, wan du Jesus en dien Hoat hast, waut deist du toom die reed moaken, daut du een Loon em Himmel woascht kjrieen. Fa eewich. Waut bust du opp dis Grunt nopp? Stroo ooda Golt? Waut bust du nopp? Du kaust die wälen, kjeena woat die moaken, du kaust krakjt soo wälen aus du west. Oba ekj well die Moot toospräakjen. Bu doa Golt nopp. Du hast noch Tiet. Du kaust noch. Bu Golt opp disen Grunt nopp, waut Jesus heet. Doo Goodet fa dien Näakjsten. Un Jesus säd: "Ekj well komen un die beloonen fa aules, waut du hast Goodet jedonen." Hee es excited äwa daut. Hee kjikjt verwoat no dän Dach, wan Tiet woat derch sennen. Un hee kaun trigjkomen un siene Menschen wajchholen un dee beloonen fa jieda goodet Dinkj, waut dee jedonen haben. Ekj kjikj verwoat no dän Dach. Un ekj well die Moot moaken. Läw met dit aun die jieda Dach. Ekj wunda, waut ekj kaun Goodet doonen vondoag fa Jesus. Diene Radunk es nich aufhenjich von daut, oba dien Loon es. Lot ons bäden. Dankscheen, himmlischa Voda, fa dise goode Jeläajenheit, daut wie kjennen dien Wuat nenkjikjen, daut wie kjennen lieren von waut du excited äwa best. Un daut du woascht komen ons holen un ons beloonen fa de goode Dinja, waut wie jedonen haben. Halp ons, Voda, daut wie dit kjennen uteneen scheiden un daut enseenen, daut du ratst ons derch Jnod auleen, oba wie haben ne Wol to moaken, no daut. Waut woa ekj doonen met mien Läwen? Waut woa ekj doonen met miene Gowen? Waut woa ekj doonen met aules, waut du mie hast aunvetrut, vetrut? Halp ons to seenen, daut wie daut nich fa ons selfst brucken, oba daut wie daut fa dien Rikj brucken un fa diene Ea. Un de Menschen em Himmel nenbrinjen. En Jesu Nomen. Amen. Dank die, daut du mie raden woascht. Ekj wudd sajen, kjikj een bät no de Screen nu, daut näakjste, un dan woa wie de Announcements haben. Ekj well daut grootste hia to Foot äwagonen, oba kjikj no de Screen, hia sent de Announcements. Goodemorjen, Läwenswasser. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Ons freit et soo sea, daut wie wada haben kunt Kjoakj moaken, daut wie aula toop kjennen ons läwendjen Gott aunbäden un mea von am lieren, hia toop enne Kjoakj. Soo, dankscheen fa vondoag komen. Onse ieeschte Bekauntmoakunk es, daut nu Medwäakj, September de 9, Klock 7 Uhr owes fangt Jugend wada aun. Soo, wan du tweschen 13 un 25 Joa best, dan lod ekj die en, toom no Jugend komen, Medwäakj owes. September dän 20. plonen wie een Baby Blessing hia bie Läwenswasser Kjoakj to doonen. Soo, wan jie Kjinja haben, waut unja 2 Joa oolt sent, jie kjennen junt oppschriewen bie dän Informationsdesk ooda een WhatsApp schekjen no ons Läwenswasser WhatsApp un dan kjenn wie junt oppschriewen fa Baby Blessing, September dän 20. Jieda Sindach, haulf 11 zemorjes enne tweede Klausstow, hab wie eene Jebädstiet. Ekj wudd junt enloden, doa verbie to komen. Jie kjennen dan nengonen, wan jie wellen, dan rutgonen, wan jie wellen. Un wie doonen doa fa onjefäa 15 Minuten fa onse Kjoakj, fa onse Menschen un fa onse gaunze Omjäwunk bäden. Soo, daut es bloos eene goode Jeläajenheit un ekj lod junt en to Jebädstiet, haulf 11 aum Sindach zemorjes. Un dan tolatst, wie haben eene Läwenswasser Koma, dee es aun dise Sied Kjoakj. Soo, wan junt daut aun Äten vondoag fälen deit, june Koma es veleicht een kjlien bät ladich, jie kjennen doa verbie komen un dan woaren de Diakonen doa een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda wan jie wellen jlikj eene Läwenswasser Koma to unjastetten, jie kjennen doa uk Jelt ooda Äten hanbrinjen. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Jo, ekj wudd bloos froagen, daut jie oppstonen. Dit es woo daut ons Service rieekjt. Ekj well seenen, äwa junt bäden. Oba ea ekj daut doo, well ekj sajen, daut bie rutgonen, aun jieda Kaunt von de Däa, doa sent de Doosen, wua jie kjennen june Offering nenn doonen. jun Jelt, waut jie haben veleicht äwa dise säwen Wäakj toopjehoolen, daut jie jäwen wellen vondoag, daut es Jeläajenheit fa daut, jie kjennen jäwen. Ekj wensch junt Gott sienen Säajen fa daut. Un uk dise Jebädteam, dee es hia reed fa junt to bäden. Wie sent derch eene onsechre Tiet derchjegonen, sent doa noch een bät bennen. Un waut emma daut es en dien Läwen, waut du derchjeist, komm hia no väaren. Un see sent reed, om fa die to bäden. Un wan du west met perseenlich wäm räden, du west Jesus aunnämen, west met an toop bäden, hast veleicht Froagen äwa daut, see sent reed hia fa junt, daut see met junt kjennen bäden. Soo well wie toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa disen Zemorjes hia, daut wie haben kunt met die toop sennen, Jemeenschoft haben met die, haben kunt to die sinjen, die lowen en dien Wuat hia. Un ekj bäd nu bloos Sechaheit äwa jieda eena, waut hia es, en Jesu Nomen. Amen. Hat eene goode Wäakj. es nuscht.